Deh, den dapek surek ah. Bia baco, ndak pandai mambaco ha. Oh iyo, mari anta lu lah. Ah? Iko Amak dapek surek ah. Bia bunyi surek Amak ndak tantu, tolong baco ciek ah. Iko apo, Mamak? Ah. Himbauan pemerintah. Pemerintah diberitahukan kepada orang tua supaya memberikan anak laki-lakinya jajan. Hah? Ang ka bana-bana san baco surek ko. Dicaliak dek mak ko, ha, berikan jajan, ha, 50 ribu cek e, ko, ha. 50 ribu? Iyo ko, ha, 50 ribu. Berikan anak laki-laki jajan 50 ribu setiap hari, cek. Ndak tahu alai. Jangan marah, jangan sering memarahi dia, ceknyo ko, ha. Ko, ha. Tu kalau ndak den karajoan, ndak den patuih isi surek ko, baa dinyo? Akan diberikan hukuman kurungan, ha, tu, ha. Iyo, babayo lah imbau pemerintah kini kok Betong nah, iyo. Yo, babayo, babayo, babayo. Tu mak gah pitih talanjo tu gah. Tu, baa tahan lai. Talanjo lah ngah. Ah, deh, Mak. Iko Amak dapek surek tadi, Ca. Tapi nyo baco dek Uda. Oh, kanai dando lo kalau ndak bagi Uda pitih talanjo 50 ribu sahari. Cu cigok, Ca, lu ah. Iko surek panggilan sekolah Cica ko, Mak. Surek panggilan sekolah Cica? Iyo, nyo dutoi mak dek Uda. Alah, lah nyo alua lah den Uda kau nah, ha. Iyo, mari ang lu. Baliak ang pulang pitih den liak.